Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni vrá tiqkvt tashàì nø pvlacè nvnggùn lushìlv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 16 tø 20 ciq kèní 23 ciq høq tashìlv́m wàí. Ngàí kadøng vlvt nìni namaq nø rv̀ngshv̀ng èwānøng nø dèyórshø̀nnøng ke rvgaq nø dvbù longe. Namaq nø nøt vtvng dvshà lóngnøng nìgø namaq nøt dvshà lòng nø dvbùlv́m vpov̄me. Svmaré nø angcè gv̀llv́m rvtø̀ vhø̄m ra kvt poqnøn za weí nøt dvshà we vhǿmò nìgø gv̀l bǿà dá ngí nø rvgaq tø̀m taq cv̀mré tiq gǿ yv́ngshì daqì rvtnø dvbù weí mvhøt bǿì rì svng angí vná bǿòe. Welòng dø namaq gø akvt nøt dvshà we nàhǿmnønge. Iwe namaq svng ngàí vrá yv̀ng lúngì kvt namaq dèbù lóngnønge. Namaq dvbù nøt svng nø kagǿí gø mèlúā bǿnøng. Weni taq namaqí ngà svng røtlv́m tiqkà gø màvlv̄m. Ngàí kadøng vlvt nìni vpè svng namaqí ngà bø̀ng taqkèní kapà èrøtnøng nìgø angí namaq svng èzí daqnønge. Mòngkà tánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gø vrv̀m vdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.